Pero pero otro un cosa mi bueno. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un diesocho, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá. No tin duda, ora ta papia di flor, anto ta Lenny's Flower Shop pa okashonnan spesial. I si bo no sa kiko bo regalá, hasiel ku flornan di Lenny's Flower Shop. E floresteria ku un toke professional i ku hopi aña di eksperensia. Ring nos na 767 32 11 i ta kasa te kasa, yama nos 767 32 11 i pa bo bruidsboeket, corsage i un filmashon fo'i kuminsamentu te kabamentu ta Lenny's Flower Shop i tambe pa momentunan difisil. Na pèrdidanan di sernan kerí, bo ke demostrá bo sentimentu, bo por hasiel ku flornan di Lenny's Flower Shop. Ring nos na 767 32 11. Un símbolo di pas, amor i armonia. Lenny's Flower Shop. Pan p'e kambio, promé ku ta lat, problema ku prenshon, kolesteròl i diabétikonan. Nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku bintidos aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na seis ocho dies sinku binti ocho òf seis seis ochenta i un tres sinkuenta i seis. Òf, 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Februari special? No no no, super special! Un dieta balansá, garlic salada, fruta, sopi, salada traha, tur esaki pa solamente dies florin. Hasi bo bestelling promé ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla para ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku binti ocho òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Bo salud ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Obtenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i E eskritor Edward Young. Yama òf app seis seis 43 sinku seis tres. Tur Kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu di dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un 18, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, wèl, abo tambe ta invitá. Un bon tardi, nos kere yama na tur vidente oyentenan di Solucion TV. Un bia mas kontentu ku awe tardi nos por ta den e programa Diálogo Universal presentá pa boso sirbidor, mi persona Edward Yanga, i tambe awe tardi nos tin komo invitado spesial nos ruman Wendel Loy i tambe nos tin nos ruman Edmond Isidora kende ta buta e kosnan riba pantaya. Berdaderamente nos ta kontentu di por tei un bia mas awe tardi pasobra nos tabata tin pa poko un luna i algu di di ousensia no. Pero Dios ta bon, e ta trese nos bek den e programa Dialogo Universal i mi ta kere bosnan tambe ku ta mira e programa awor aki lo ta kontentu ku nos por ta bek den e programa Dialogo Universal. Di manera semper nos ta kuminsá ku un palabra di orashon promé ku nos bai den e programa i nos kier a laga Wendel ta habri awe tardi ku un palabra di orashon pa nos. Laga nos resa. Nos amante Dios, Tata di amor, awe tardi un bia mas nos ta agradisí bo, Señor, pa bida na promé lugá i ku bo a protehá nos i a trese nos akinan, Señor, huntu kaminda nos por bai studia mas di bo Palabra. Nos ta pidi bo bendishoná nos. Laga bo Spiritu Santu, Señor, ta esun ku ta bai guia nos den e parti akinan, Señor, i ku por ta komprendibel tambe pa esnan ku ta skucha nos. Amen. Tur esaki nos ta pidi i roga den e dushi nòmber di Kristu Hesus. Amen. Amen. Masha masha danki ruman Wendel. Awe tardi nos a titulá e programa di awe tardi ku Dios ta mira loke hende no por mira. Vidente oyentenan, Bo ta komprondé e título aki? Ku Dios ta mira loke hende no por mira. Pues, keda chun pa bo por komprondé awe tardi ora nos bai den e programa aki, ta dikon Dios ta mira loke hende no por mira. Semper ora un aña nobo ta kuminsá, ruman Wendell, Tin hopi pronostikadónan ku ta predominá e mente humano semper, anke awe nos ta ya den e di dos luna di e aña nobo, di manera nos a bisa e vidente oyentenan ku ya nos ta tin un luna i algu mas o ménos ousente. Pero semper ora un aña nobo kuminsá, Tin pronóstikonan ku ta predominá e mente humano. Pa kere hopi bes loke astrólogo, adivinador, sientífiko, asta pastornan religioso awendia, Wendell, tambe ta bisa kiko lo bai sosodé, etcétera. I awendia nos tin otronan tambe, ekonomistanan, manera Klaus Schwab. Kiko lo para ku e mundu aki den su sentido ekonómiko? George Soros, tur ta hòmbernan billionaires, Bill Gates, Elon Musk. Awendia masha hopi hende ta kere tur e sitanan di Elon Musk. Pasobra a bira manera tete hòmber di último dianan aki, etcetera, etcetera. Sin embargo, nos ta bai wak den Bijbel un ratu kiko Dios ta bisa di nan. Deuteronomio diesocho, versikulo nuebe te ku diestres. E ta bisa, Ora bo drenta e tera ku Señor bo Dios a duna bo, no siña imitá e abominashonnan di e nashonnan ei. Entre boso no mag wòrdu hañá hende ku ta hasi su yu hòmber òf yu muhé pasa dor di kandela manera nos ta mira den den e parti aki riba e pantaya dushi boy si nos ruman Elton Edmond Isidora semper ta buta e kosnan na òrdu anto tambe bo yu muhé pasa dor di kandela ni ningun hende ku ta praktiká adivinashon. Òf ku ta praktiká brugeria. Ta kosnan ku awendia a bira komun. Tin asina tantu propaganda na radionan awendia dje kosnan aki ku bini bo ta drecha, bo ta kura, ku tur e kosnan aki ku bo bo situashon finansiero ta bai drecha. Òf ku ta pronostiká. Awor nos a yega na e kaminda ku tin yen yen pronostikadornan manera mi a bisa Elon Musk e gainan aki, tur swap. Ta nan ta pronostica na unda e mundo ki ta bai sinta mehor den otro òf ku ta praktiká magia tambe. Ni ningun hende ku ta plega hende òf ku ta montadó òf spiritista. Esei tambe ta hopi en awendia, hopi kerementu den spiritista, spiritunan ku nan ta yama, spiritu a bisa esaki ku bisa esaya òf ku ta konsultá ku mortonan. Esei tambe ta otro fenomeno. Awor aki tin un sistema sientifiko ku nan ta komuniká ku morto via un sistema manera un tempu ta tin owiyo. Anto, si, anto awor aki trobe tin e sistema ei, ke men komuniká ku morto. Anto Dios ta bisa, mira pa bo no tin niun dje kon aki. Pasobra ken ku hasi e kosnan aki ta abominashon na Señor. I pa motibu di e abominashonnan aki, Señor bo Dios lo kore ku nan for di bo dilanti. Ta mende no ke pa bo ta den e kone. Bo mester ta perfekto dilanti Señor bo Dios. Dikon? Pasobra tin algun pronostikonan manera nos a bisa, asta tambe di Nostradamus, Malachi, Malakita, un saserdote katoliko ku a mes a splika Na unda ki ta bai pasa ku henter e dominashon katolisismo? Bo por bo por google Malaki riba kos anto bo ta haña sa eseinan. Anto pa binti 23 te ku binti 30 tin un pronostiko ku nos mester hasi liye Wendel purá pasobra kosnan ta bai bira desasternan natural, virus, tur e konan aki ta bini riba mundu, pero ta manera un plan konspiratorio, Wendel, no manera ta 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 pronostiko di Dios e konan aki ta. Anto ora e Dios ta bisa den Deuteronomio 13, uno te kuater, pasobra mundu ta asotá ku hamber tambe, etsetera, si un profeta òf un soñadó Lanta meimei di boso i duna bo un señal òf un milager, i e señal òf e milager ku el a papia ku bo di dje sosodé, anto bisa bo laga nos sigui otro diosnan ku bo no konosé, no sirbi nan. Bo no mester skucha e palabranan di e profetanan ei. Ni di e soñadó di e soño ei, pasobra ta Señor, boso Dios, ta pone boso na prueba pa haña sa si boso ta stima Señor, boso Dios, ku henter boso kurason i ku henter boso alma. I boso mester sigui Señor, boso Dios, i tin temor p'e, i boso mester warda su mandamentunan. Skucha su bos, sirbié i pega na dje. Ke men, Wendell, Dios a bisa un par di kos ku nos a kuminsá kuné aki, pa e vidente oyentenan aki por komprondé berdaderamente ku den mundu nos ta mira tur e zanzañanan aki ta sosodé. Un hòmber manera Nostradamus tin bes su kosnan ta sali. Pero Dios ta bisa bo te hasta ora e kos ei sali no bai trei dje pasobra ta den un boli kristal e ta wak. Anto Dios ta kontra tur eseinan di boli kristal etsetera. Dus mi no sa ku bo ke komentá algun pida pa mi nos por sigui despues. Sí, manera bo a menshoná den e den Deuteronomio 18 ku bo a menshoná einan el a pone kosnan riba un rei, riba un rei. I ta cosa ku bo ta mira ta sosodé awe tambe, pero nan ta den otro un un bachi bistí awe ku ta hasi hende kere nan awe. So den Revelashon 13 tambe ta bisa bo ku e ta laga e ta hasi milager dilanti dje hende, nan laga mas nan kandela baha for di shelu, ta kandela literal, pero tin cosa ta bai sosodé den mundu awe ku ta laga hende kere ku loke nan ta skucha ta bèrdat. Mi ke para ketu un ratu promé na asuntu di Nostradamus. Hopi hende ta bisa di Nostradamus ku kosnan a a a a tuma lugá, a kumpli ku tur eseinan. Ta bon pa nos siña investigá kos, siña lesa. Nostradamus, nada ku Nostradamus a bisa no a pasa, nada. Laga nos ta kon sinsero den e koki, laga nos ta straight den e koki. Nada ku Nostradamus a bisa. Na 2000 mes el a bisa ku tur kos ta bai para, ku kos nada a para, tur kos si. Laga nos splika e koki bon kla pa e nan komprondé. Nostradamus pa kuminsá. a skibi den un lenguahe straño. Dus e tabata tin un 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 lenguahe straño. Un dialecto ku no hende ta komprondé. Juist, oké. E tabata skibi den e dialecto aki. E di dos kos, e ta skibi frasenan gewoon, e ta skibi kosnan gewoon tras di otro. Dus den Nostradamus su kosnan e ta bai skibi, bo ta bo no ta e struktura literario, bo no bo no ta e tipo di kosnan ei bo ta bisa oké, e ta sigui manera Dios Pero den ken su a buta nan e ora ei wende riba un rei? No, warda no, nos ta Oké, yega einan, nos ta yega sí, einan. sí. Ora bo lesa e profesianan di Dios, bo ta mira tin un struktura den e profesianan di Dios. Amèn. Dios tin un forma di presentá su mensahe. E ta presentá den un forma general promé, poko poko e ta bai na spesífiko i poko poko e ta yega na final. Amèn. Entonces tin un struktura literario den e forma kon Dios ta skibi i presentá su mensahe. No, no solamente profesia, sino henter e Beibel mes tin un struktura den dje. Den Nostradamus su kosnan no ta eksistí struktura. E ta gewoon skibi kosnan. E ta skibi nan gewoon. Mi ta daba un ehèmpel. Loke mi ta bai bisa akinan no ta real, ke e no ta skibí den nada di Nostradamus. Pero mi ta duna komo ehèmpel pa nos por komprondé algu. E por bisa asina aki, por ehèmpel, den Nostradamus, E leon chikí ta kome e leon grandi. Oke, e ta menshoná e kos ei den su kosnan, pasobra ta tipo di kosnan asina e ta menshoná. Oke, e piedra ta lora bin kai abou, e ta dal e toren basha abou. Anto e ta laga bo mes bay saca kusa. Asina mes. Anto e hendenan awo, nos mes awo, ta duna interpretacion n'e koy. Ah, bon bon Wendel, Nos mes ta danki. duna interpretacion. E leon grandi como e leon chikí, ah, ok, ta Rusia cu Ukraina e ora ei. Anto nos ta duna interpretacion. Anto asina el a skibi un ka, pasobra Satanas ta gaña hende. Sí. Satanas por mira nada padilanti. Anto el a makiná un manera Amen. pa e por skibi un cantidad di cos. Anto fo'i dje koy bosnan ora cu ta sosode, Bosan bai saka afó wak ki ta parse esun, ki ta parse otro, anto duna predikshonnan basi komo si fuera manera el a bisa kosa. Ta p'esei hopi bia nos a tende ku Nostradamus a bisa kiko nos a, pero nunka bo no mira ku nan tekstualmente skibí un kaminda òf un kaminda bo ta mira ta, no, gewoon nan ta menshoná nan gewoon. Anto nan ta menshoná tambe e tekstonan ku nan a kue. Pero ora bo bai ku e totalidat di loke Nostradamus a skibi, no tin struktura. No tin direkshon, no tin nada den e kos akinan. Ta gewoon hende ta kue e kosnan aki. Pasobra e kos prinsipal ta esaki, komo kristiannan nos sa ku Dios ta e úniko ser ku por wak den futuro. Amen. Pasobra de echo e ta wak den futuro tampoco, so Dios no tin presente ni futuro, no tin nada. Ta Dios pa ta nos, awe, ta pa nos wak futuro. Entonces Dios ta mira tur kos mesora. Anto ta Dios so por skibi e kosnan ku pa nos ta bai sosodé Den futuro e so so tin e abilidad. Ok, danki Wendel. No, no, djis un pita mas. Si, si, si Nostradamus ta un profeta ku por mira den futuro, e mester a hañ'é di Dios. Amen. Anto e ora ei Dios mester a manda tur iglesia kristian studia Nostradamus su bukinan. Anto esei Anto no a no tin sosodé. niun iglesia kristian riba kara di tera ku ta beba den Nostradamus su kosnan. Pero ta yen cristian si ta kere cosnan cu nan ta mira skibi. Dus ta pa nos djis tene cuenta cu e detayenan eynan. I ta mesun go cu pa bisa ke lenguahe pasobra awendia tambe tin poco pastor ta papia un lenguahe ey cu niun hende ta comprende. Te ta bisa kico a wordo bisa. Asina mes, Dios ta Nostradamus nan Ta un tipo di Nostradamus. Ke men, vidente oyentenan si bo ta na un iglesia ke pastor ta papia lenganan i ke men di kòrda nos a bisa bo ta un tipi Nostradamus. Anto ora ei nos ta bai wak Dios awor. Revelashon unu versíkulo unu te tres e ta bisa revelashon di Jesucristo ku Dios a dun'é pa mustra su sirbidornan e kosnan ku mester sosodé pronto. I el a manda esaki komuniké pa medio di su angel na su sirbidor Juan. Bunita wende, nèt loke bo a splika. Ke men di, Kende a duna testimonio di e palabra di Dios i e testimonio di Jesucristo, esta, tur loke el a mira. Anto e ta bisa e ora e bendishoná ta esun ku lesa i esnan ku tende e palabranan di e profesia i ku paga atenshon na e kosnan ku ta pará skirbí den dje, pasobra tempu ta serka. Akinan e ta duna un deskripshon ku Hesus ta revelá e ora ei ku e tempu ta serka i kiko lo bai sosodé. Ku lo bai tin un koalishon di spiritunan di demoñonan den último dia ku lo usa lidernan geopolítiko, ku lo usa lidernan religioso, ku lo usa hopi hende, sientífikonan, etcétera, manera nos ta mira aki riba nan. Bo a si ta but'é nèchi den un plachi kaminda bo por komprondé ku tur ta bai wòrdu usá pa e spiritunan di demoño. I mi a mira ta sali fo'i boka dje dragon, dragon ta símbolo di diabel na promé lugá, pero e ta e ta e ta simbolisá e mundu paganismo tambe tot den su totalidat. I for di boka dje bestia, bestia manera nos sa ta símbolo di reinonan ku lo lanta den mundu, pero esaki ta símbolo di un e último reino, ya, ku tin den mundu. I for di boka dje profetanan falsu, kual ta simbolisá tur e iglesia, religionnan ku no ta someté na loke nos a lesa den adelante, Wendell. Anto dieskuater ta bisa pasobra nan ta spiritunan di demoñonan ku ta bai hasi milagernan, tambe nos a splika awor atei, ku ta sali bai serka e reinan di henter mundu. Amen. Tur gobernante di mundu e spiritu mal aki ta bai serka dje pa reuni nan pa un guera di e gran dia di e Dios Todopoderoso. Dus nos ta mira e ora ei ku nos ta yegando na e fase último di e mundu aki, ku Dios ta revelá mustrando nos, usando e reinonan pa hasi guera kontra e Dios Todopoderoso. Anto ta bon pa nos por pasa un video di un akusashon di un pastor di loke ke ta akusá presidente Biden di United States of America, ku tambe ta simbolisá un bestia, un reino den Revelashon diestres, versíkulo diesun i diesdos, kual ta United States of America, mi a mira un otro bestia ta subi sali for di den tera, i e tabata tin dos kachu manera lamchi, ya, símbolo di kristianismo, pero e tabata papia manera dragon. Anto e ta ehersé tur outoridat di e promé bestia kende tabata Roma, ku tabata e promé bestia ku a dominá mundu. I esnan ku ta biba den dje a adorá e promé bestia bèk. Es ta bai bèk e ora ei na adorashon di adorá Roma, kende su herida fatal a wòrdu kurá, etsetera. Anto Nos ta mira el riba e plachinan aki pa komprondé, pa bo por haña un idea. E kos ta ku mi, mi, mi ke pa nos buta e video boisi kaminda e meneer ta akusá Biden. Pasobra ta bon pa videntenan Mister mira. President, Skucha when you kiko took ta your oath bisa. of office, I sent a message online, and millions of Americans saw it. In that message I asked this question, How can you place your left hand on the Bible, the Word of God, and with your right hand sign laws into existence that war against the Word of God? I said, You plan to enact laws that will disregard the distinction between male and female, doing that which our first president warned against, that if we ever disregard the eternal rules of God, his blessings will be removed from the land. And now you've done it. In December 2022, you stood on the White House lawn and officiated over a ceremony in which you signed an act that altered American federal law. When George Orwell wrote his book 1984, he spoke of a government that used words to obscure and obliterate reality, the ministry of truth to obscure lies, the ministry of love to obscure oppression. What you did, Mr. President, on the White House lawn when you signed that act was that very thing. The Respect for Marriage Act, a law that was the very opposite of its name, the disrespecting and obliteration of what marriage has always been since the beginning of human history. You did something that no president had ever done. You enshrined the alteration of marriage into federal law. And you not only did that, but you commemorated it with a great festival, inviting thousands of activists and drag queens to the White House lawn to celebrate it with songs and music. You converted the White House into a rainbow. Now listen to the words of an American leader spoken in modern times not long ago, years after 9/11. He declared as absolute moral reality, marriage is between a man and a woman. Who said that? His name was Joe Biden. You said that. And you repeated it for emphasis. Marriage, you said again, is between a man and a woman, and states must respect that. And yet now, on the White House lawn, you signed a law that declared that marriage is not between a man and a woman. but between anyone. It was the destruction of the very moral foundation that you declared was absolute. You signed into law an act which, by force of law, compels all states to disrespect the very thing that you said all states must respect that marriage is between a man and a woman. Further, Mira ku e meneer ta splika kinan ku manera Bijbel ta bisa no. Bo tin un sentido di lamchi pero bo a bira inmoral. Bo ta buta bo man riba Bijbel huramentá ku United States ta un pais bou di Dios su gobernashon pero ke mesun otro man bo ta firma kaminda bo mes a yega e bisa ku E úniko manera di kasamentu ta entre hòmber i muhé. Awe bo mes ta firma ku bo ke men di wak Beibel no, Dios ora e revelá kos Wendel ta sigur. Dios ta bisa ku e ta e ta e ta un lamchi pero e ta papia manera un dragon. Ke men bo ta mira tur dos e dos karakterístikanan ku e Jonathan Kahn a disidí di bisa e presidente den su kara. Anto mi ta kere Wendel, ami no ta importá di kua religion Wendel ta, pero ora e ora e para pa un prinsipio splik'ele, nos mester bisa e hòmber ei e tin kurashi, anto e ta sirbi pa para pa defendé Dios. Anto te tempu e nos ta biba den dikon? Pasobra Marko shete, versíkulo seis te ocho. E ta bisa algu ku ku kurason Isaías a profetisá di boso hipókritanan. Manera ta para skibí, E pueblo aki ta onrá mi ku nan lepnan, ma nan kurason ta leu for di mi. En vano nan ta adorá mi, siñando komo doktrina e preseptonan di hende, neglishando E mandamentunan di Dios. Boso ta tene boso mes na tradishon di hende. Ke men nos ta mira ku pa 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 duna e e same sex marriage nan un un edge, bo ta laga Dios su manda firma algu pa duna nan nan balor anto bo a transforma e ko henter White House den un rainbow tambe. Cual ta e e blasfemia di mas grandi? Pasobra rey bou ta e ta e promesa cu Dios a haci na humanidad cu lo e no destrui humanidad dje manera cu el a destrui mas. Anto rond di Dios su trono semper bo ta mira un rainbow ta sali. Awor diabel ta coge usele den un forma u otro, anto abo tambe como un pais cu a nace como un pais cristian, awe ta birando amoral, anto abo ta bisa ta pesey tur e cona ta bini riba nan. Tin afiliacion di personahenan ya menciona na un organisacion, orden, masonry, luminati, Bilderberg, i ta pretendé di tin Dios su wowo. P'esei nan ta kere ku ta nan tin e wowo di Dios, ta nan ta esnan luminá. Pero Beibel ta bisa bo ku nan ta anti paresido di Kristu, pero kontra Kristu. Kimen ta un bachi, mi a tende Skeet, mi ta kòrda kon yam'é. Sí, el a bisa ku sirbi Dios Den un uniform di diabel. Awel tende nan aki, yunan, te ultimo ora, i meskos ku boso ta tende ku e antikristu ta bin, asina wor kaba hopi ta antikristu a lanta den mundu. Na esaki nos sa ku te ultimo ora, i nos sa i ta komprondé ku e kos aki ta yega na un kaminda ku nan ke dominá e mundu manera Union Europeo, nato, United States America, United Nation akusá di ta kousa e guera ke men tin tin hendenan ta bisa ta bosnan ta hibando e mundu aki pero nan no tin kunes pasobra ta nan dominio nan ke yega na dje. Anto pusha pusha sèn pusha arma den Ucrania eh pasobra Rusia ta e estorbo no pa nan yega na e koku nan ke yega. Anto Bijbel ta papia ku e uniko persona ku tin e wowo. ku por mira, ku ta luminá berdaderamente, ta e lamchi. Wak e ku mi den Revelashon sinku, versíkulo seis i nuebe, ta bisa, I mi a mira meimei dje trono i ansianonan un lamchi pará, manera matá, kende tabata tin e shete kachunan, kachu ta poder total, shete ta totalidat, e shete wowonan ta totalidat di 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 mira. Kaba niun djendenan ku nos a kuminsá splika no por mira nada. Kualnan ta e shete spiritunan di Dios, totalidat di e spiritu di Dios, mandá riba henter mundu. I nan a kanta un kantika nobo bisando, Abo ta digno pa tuma e buki pa kibra su seyonan, pasobra abo wòrdu matá i ku bo sanger bo a kumpra pa Dios hende for di tur tribu, lenga i pueblo. Oh, aleluya, Wendel! Bo tin algun komentario Lotzi Duma? Sí, sí, pa loke bo a bisa na kuminsamentu tokante di e loke presidente Biden a hasi, ta bon si nos wak den, bo a menshona e tèks tambe, den Revelashon diestres, kaminda bo a menshona akinan. Diesun i diesdos. Sí, diesun i diesdos, pero nos ta sigui bai na diestres, e ta bisa e ta hasi señalnan grandi asina ku. Asta e ta hasi kandela baha for di shelu bini riba tera den bista di hende, i e ta gaña esnan ku ta biba riba tera pa medio di e milagernan ku a wòrdu permití na dje pa hasi den presensia di e bestia, bisando esnan ku ta biba riba tera pa traha un imágen na onor di e bestia ku tabatin e herida di spada i ku a bolbe biba atrobe. Entonces, e bestia ku nos ta papiando di dje akinan ta loke bo a menshoná awor ta Merka. E ta kuminsá bisa bo tambe, Mi a mira un otro bestia subi sali for di tera, tabatin kachu manera lamchi i tabata papia manera dragon. Dus e e kachu manera lamchi ta bisa un bes ku a sali for di tera ku kachu manera lamchi ki mende e surgimentu di Merka tabata riba un base kristian. Amen. Pero na kaminda den desaroyo e ta bai kambia i e ta bai laga su prinsipionan kristian para i e ta bai adoptá prinsipionan pagano. Amen. Dus p'esei ta bisa e ta papia manera dragon. Dragon ta un bestia feros. Dragon ta representá un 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 poder Maligno. Riba mundu, sí, pero un poder pagano. Sí. Okay? Dus cristianismo ta wòrdu presentá komo bestianan puru, anto paganismo ta wòrdu representá komo bestianan impuru. Impuru. Ne dragon, tipo di kosnan asina. Ok? Dus Merka ta lanta komo un pais cristian, ku prinsipionan cristian, i bo por mir'é tambe den su konstitushon. Juist. Bo mir'é tambe ta defendé prinsipionan cristian tambe den su konstitushon. Pero na kaminda e ta bai e ta bai kambia. Anto e asuntu di e laga nos yam'é e asuntu di e homoseksualismo aki. Pero bo ta promé bes den historia ku nan a mar'é den konstitushon. Sí, juist. Dus pa pa sí, pasobra den e konstitushon laga nos bisa den e konstitushon tin e e e amendmentsnan. Juist. Oké. Anto un di e amendmentsnan ku nan a usa eigenlijk pa por a pasa e asuntu di homoseksualismo ta e amendment number dieskuater. Ok. Ku ta bisa ku tur hende mester wòrdu tratá di e mesun Igual. manera, igual, dus ku tur eseinan. Ok, dus den e konstitushon merikano kaba, nan a usa kosnan eidennan pa favoresé. Pa defendé e Juist. un ko malu. Anto e e amendmentnan ei ta hopi lucha ku sanger tabata tin pa forma e kosnan ei, pa Merka bira e kosnan ei. Anto awor ke ta kuennan gewoon, anto partié gewoon a sigui pa tur hende, anto tur hende kon ku ta biba den piká. Juist. Ok, pasobra e asuntu di homoseksualismo, homoseksualismo ki ta pika. Anto, akinan bo ta mira kon e ta bisa e ta laga kandela bafo e shelu. Anto, akinan ta indikando sabe, pasobra Beibel tin ku splika su mes. Dus, Nostradamus no por splika su mes dor di su mes kosanan, pero Beibel si ta splika su mes. Amen. Anto, ora nos bai wak den Beibel unda kandela bafo e shelu, un di e kamindanan ta na Sodoma ku Gomora. Amen. Ok, na Sodoma ku Gomora. Kome na Sodoma ku Gomora, kiko Den tabata ter e historia, te Juist, nan so e juist, kandela si, bafa e juist. shelu. Tin, tin mas kaminda mas, pero nos a bai einan komo e promé kaminda ku Beibel ta Amen. registrá ku kandela bafa e shelu tabata na Sodoma ku Gomora, i pakiko? Pa motibu di homoseksualismo. Amen. Kome ora bo sa bo ta laga kandela bafa e shelu, ora bo bai bèk den Beibel bo buska kiko ta nifiká kandela bafa e shelu, bo ta bai mira kandela bafa e shelu un kaminda kaminda Dios ta desaprobá Un aktitut ke ta bisa tende. E aktitut aki ta mustra ku mi a yega mi límite. Juist, juist. Ok, mi a yega mi límite. Anto esei nos por mira awor tambe. P'esei nos ta mirando ku e mundu ta yegando na su final, pero kiko e enemigu ta hasi? E plaganan, e desasternan natural ku e sa ku tin ku bini riba mundu. Ku e Pa sa ku tin ku motibu bin di riba loke mundu, nos mes a pa sembra. motibu di loke nos mes a sembra, e ta bisa no, un ta p'esei nan ta bini. Nan ta bini pa motibu di e CO2 den airu. Ta p'esei tin climate change, ta p'esei tin kiko, ta p'esei. No, e climate change ta ei Bon pa bon. motibu ku e spiritu di Dios ta lando, anto e enemigu ta kuminsá ta influenshando Tur e kosnan aki wen di ora Dios su man kita, desaster ta bai tuma lugar, pasobra Satanas ta tuma over, ta desaster ta E bai ta hasi. tuma posishon, si, Ya, si. destruí ta bai destruí. Pero e ta gaña hende, e ta bisa hende, no, ta e piká ku boso a hasi ei ta kousa kon aki. No, e ta bisa nan, no, e koke ta climate change ku yama, ta e CO2 den airu, ta e kiko, ta e kiko, e ta e ta menshona tur e kon ei. Anto hende ta bai, p'esei e ta bisa e ta gaña nan. Pa nos drenta un E ta mundu gaña, nobo, ya, un pa nos mundu dre, nobo. un mundu ku ta bai kaba, e ta yam'é un era nobo, e ta yam'é. Ok. Anto pa Dios e ta e kaba wèl. Juist. Dus e enemigo ta kambia tur e kosnan di Dios, e kosnan ku Bijbel di, e ta kambia nan tur. E sa ku nan ta sosodé, e ta e ta ninga tampoco ku nan ta sosodé, numa e ta bisa nan un bachi u otro. Juist. E ta bisa nan simplemente un bachi u otro. Kamente e sa ku nan tin ku sosodé, pero e ta bisti nan un bachi u otro. P'esei e ta bisa e ta gaña henter mundu. Kamente e asuntu di homoseksualismo aki tambe, E sa ku ta un desaster ta pa mundu, pero e ta bistiendo un bachi no, nan tin derechi humano, ta derecho fundamental di hende, e ta bisti nan un bachi bunita, anto e ora ei e ta bende na hende, anto hende ta ruiná su mes bida, ruiná su mes eksistensia ku engañonan di Satanas. Amen. Anto e ora ei nos ta mira ku e ta bisa ku eigenlijk e lamchi matá ta esun ku a deramá su sanger pa kumpra pa Dios hende for di tur tribu, lenga i pueblo di nashon, di kua tribu, lenga i nashon ku bo ta, ku bo ta mira e programa aki, Dios ke pa bo tambe wòrdu salbá, paso Jesucristo muri, deramá su sanger pa bo tambe. Ku ta e úniko ku tin e shete kachu, totalidat di poder, paso kachu ta poder, shete wowo ta ku por mira totalidat di bista. Omnisapiente. Sí, omnisapiente, shete spiritunan kual ta riba henter Anto Dios a otorgá si su iglesia Adventista Remanente di Último Dianan ku ta warda e mandamentunan di Dios i tin fe di Hesus. E fe di Hesus ta e spiritu di e profesianan, di akuerdo ku Revelashon diesnuebe dies. Ke men, Dios Mesun kon ku diabel ta usa wendel e e sistemanan laga nos bisa geopolitica, religion etcetera cientificonan pa e gaña e mundu. Dios sam sam a establece un iglesia si ku luminacion pa por lumina esnan ku ainda ta den engaño. Ya, esei ta nos trabou, Wendel. Dus, e ta bisa e ora ei, esnan ku ta warda e mandamentunan di Dios, e santunan, i tin fe den Hesus. E fe di Hesus ta e spiritu di profesia. Laga nos wak e den den Revelashon diesnuebe dies. I mi a tira mi kurpa abou na su pia pa ador'é. Akinan nos ta mira en kombinashon Di loke nos a bisa ku Dios a bisa bo wak pa bo no adorá ni bai trae di un dje konan. Wak akinan un angel ta presentá serka dje, e kier ador'é. El a bis'é, No, no hasi esei, mi ta un ko-sirbidor di bo i di bo rumannan, kendenan tin e testimonio di Hesus. Adorá Dios, pasobra e testimonio di Hesus ta e spiritu di profesia. Awor, hopi iglesianan no tin e luminacion profetico, Wendell. Pero Iglesia Adventista si tine. Anto, den Isaia diesun, uno te trese ta bisa, Anto un spreit lo sali for di e tronco di Isai, i un rama for di su raisnan, ke manda e tronco di Isai ta ta David ku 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 su tata tabata Isai, di kual Jesucristo bini komo linahe pa karga fruta. E Spiritu di Señor lo keda riba dje, e spiritu di sabiduria, e spiritu di komprendementu, e spiritu di konseho, ha, i poder, spiritu di konosementu i temor tambe di Señor. E lo tin delisia den e temor di Señor. E lo no husga segun loke su wowo ta mira. Ni hasi desishon segun loke su orea ta tende. P'esei hende mester kere Dios su palabra i profesia, Wendell. E problema ta ku tin yen e religion pero nan no ta kere loke Dios a bisa. Ta Dios ta mira loke hende no por mira. P'esei segundo Pedro un diesnuebe ta bisa, I asina nos tin e palabra profétiko pa mas siguransa na kual boso òf nos ta hasi bon di pone atenshon, komo na un lampi ku ta lusa den un lugá skur te ora dia habri i strea di mardugá sali den boso kurason. Oh, aleluya! Amen. Amen. Ke men nos mester sa ku ta Dios so por duna nos iluminashon, Wendell. Amen. Asina mes. Niun otro forma. Nos a kuminsá ku tur e miradó i kartanan ku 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 tur hendenan aki. Pues awor aki ta bon pa nos bai tòk un ratu den un pousa. Anto ora nos bini bèk mi ta kere Wendell ta komentá tambe un tiki riba loke nos a papia. Pues nos ta bai den un pausa i dis nos ta bèk den bo programa Diálogo Universal. Ok. Nos ta bin, nos ta bin. A un intercambio di palabra y idea y pensamento entre dos of mas persona. Dialogo Universal, Dialoga riba diferente topico asina yega na un solucion y conclusion basá riba Isaías un diesocho. Bin awor y laga nos razoná hunto, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá. No tin duda, ora ta papia di flor, anto ta Lenny's Flower Shop pa okashonnan speshal. I si bo no sa kiko bo regalá, Hasiel ku flornan di Lenny's Flower Shop, e floresteria ku un toke professional i ku hopi aña di eksperensia. Ring nos na shete seis shete 32 11 i ta kasa te kasa, yama nos shete seis shete 32 11 i pa bo bruis buket, kosaja i un filmashon fo'i kuminsamentu te kabamentu. Ta Lenny's Flower Shop i tambe pa momentunan difísil, na pèrdidanan di sernan kerí. Bo ke demostrá bo sentimentu, bo por hasiel ku flornan di Lenny's Flower Shop. Ring nos na shete seis shete 32 11. Un símbolo di pas, amor i armonia. Lenny's Flower Shop. Pan te kambio, promé ku salat, problema ku preshon, kolesteròl, I diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku 22 aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na seis ocho dies sinku 28. Òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Februari special? No no no, super special! Un dieta balansá, kal salada, fruta, sopi, salada traha, tur esaki pa solamente dies florin. Hasi bo bestelling promé ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla para pa warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Bo salud ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Balorá Kòrsou su historia. Kultura i Herensia, lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Obtenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app 66 43 563. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un diesocho. Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe. Sí, vidente i oyentenan, nos ta bèk den boso programa Diálogo Universal. Awor ei nos a keda mustrando ku profesia ta di hopi gran balor, pasobra ta via profesia bo por komprondé kiko ta pasando riba mundu di loke Dios a revelá. No Nostradamus ni niun di e otro hendenan ku Dios a bisa nos ku no bai na nan mes, pasobra ta nan ta wòrdu usá pa gaña mundu. Pero nos a yega na e kaminda di ku Merka òf presidente Biden ta firma kosnan ku ta trese desaster. Anto riba e pantaya aki nos ta mira kiko friu a hasi winter di e aña aki na United States of America, na Alemania. Hopi problema mas mundial spesialmente Europa ku ta den profesia paso tin hopi iglesia ta keda ku Israel den profesia nos ta biba den un tempu ora aki ku ta Europa e sistema papado i United States America ta den profesia anto nos ta keda pretende di wak Israel Israel te awaki den profesia. Profesianan aki ta papia bon grandi. Nos ta mira kiko a pasa na Merka. Mira aki, ni fe kasa hende nan por a sali. Anto Jonatan a bisa wor ei ku ta bini hopi desaster pa motibu di nan inmoralidat ku e pais a kambia. Wendell, manera bo a bisa wor ati ku un pais ku a nanse kristianamente, anto awor den su konstitushon mas haltu E ta firma, pero Wendel bo sa ku na nan so no, na Hulanda tambe nan a pas'é den e konstitushon. Si, e paisnan europeonan ya ta bai kaba, ta hopi dilanti ta bai kaba, pero Merka ta e pais laga nos konsiderá e baluarte ku ta defendé, ku ta para pa Nos bisa libertad di konsiensia òf Merka a pone base pa e sistema di gobernashon ku nos konosé den mundu awe, sistema demokratiko manera nos konosé awe, oke, ku ta defendé basikamente e prinsipionan fundamental pa hende ei, pa hende ei. Esei tabata e rason ku Dios a laga nan. Juist, juist, juist. Esei tabata e kos. Ora Beibel ta mustra bo tambe ku ta e ta e pais kaminda e E pioneronan a hui for di Europa, esnan ku tabata den persekushon a hui for di Europa i a bini e pais ei i a lanta, sòru lanta un pais ku no tin e régimen manera ta tin na Europa durante e. Sí, ku no ta tin monarkia, un tin rei einanan, un tin papado. Juist, un tin nada. Juist, keme libertat pa den tur den tur forma. Anto e pais ei awor Beibel ta menshon'é tambe komo un pais ku a nase manera lamchi, ku ta tin dos kachu, ku ta sa su podernan tambe ta den su sistema di gobernashon. Ta kambia na kaminda, e ta bai papia manera dragon. Ta papia ta nifiká ku e ta bai kuminsá pasa leinan ku ta kontrali di su mes prinsipio, ku ta leinan ku ta bai laga nos bisa promové paganismo. Entonces si bo bai wak den Romano, segun mi ta Romano unu, ta bai wak den den Romano, e ta mustra, e ta link tambe paganismo ku ku homoseksualismo. Amen. Ok. Aki nan ta bisa bo, Romanonan unu binti ocho ta bisa bo, pasobra maske nan tabata konosé Dios, nan no a onr'é komo Dios, ni a duna gradisimentu, ma a bira inútil den su den nan spekulashonnan, i nan kurason bobo a bira skur. Profesando di ta sabí, nan a bira bobo i a kambia e gloria di Dios inkoruptibel pa imágen den forma di hende koruptibel. Ke mende, nan a kita Dios, Kreador, pa nan adorá hende. Kos ku ta bini hende. Spekulando, den Juist, kos nan ta spekulando, bisa. koruptido. I di para, i di animal, i di kuater pia, des paganismo. Sí. Ok, nan a pone e kreashon awo na promé lugá. I ta Juist. loke nos ta mira awo aki tambe ta Sí, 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 sosediendo. nan ke, nan ke alsa mama tera. Asina mes, asina mes. Anto ta bisa, p'esei tambe Dios a entregá nan na impuresa di nan pashonnan i di nan kurasonnan pa nan ku nan desonrá nan mes kurpa. Kamba bo a mira paganismo Awor ta drenta Ai, bo homoseksualismo es ora. Sí. Ok, pasobra nan a kambia e bèrdat di Dios pa un mentira i a adorá i a sirbi kriatura en bes di e Kreador, kende ta bendishoná pa semper. Amèn. Pa e motibu aki tambe Dios a entregá nan na pashonnan bergonsoso, pasobra nan muhénan a kambia nan funshon natural pa loke ta kontra naturalesa, i di e mesun manera tambe e hòmbernan a bandoná e funshon natural di muhé i a kima den nan pashon un pa ku otro Hòmber ku hòmber ta kometé aktonan indesente i ta risibí den nan mes persona e kastigu meresí pa nan eror. Manera nos ta mira riba e pantaya. Juist, kemendi nos ta Awor mira bon nada kla. komo hende si, pero Juist. pakiko tantu kos aki? Brother, e ta mustra bo kon ku paganismo, dus homoseksualismo ta resultado di paganismo. Ora bo Amen. bandoná Dios, Homoseksualismo ta bin komo resultado. Bon bon. Ora nos mira homoseksualismo na Merka, na tur pais, anto nan ta bezig ta legalisá nan tur ta nifiká ku e mundu a bandoná Dios. Dios, Salmonan. Anto e ora ei, e ora ei Satanas tin tin posishon. Tin tin anto nos nos por kòrda den Yòb ku ta e di dos kaminda kaminda nos ta mira kandela ta baha for di shelu. Bèrdat. Temé a bai. Sí, nan ta bisa, nan ta yama e kandela di Dios ei den pasobra ta e lenguahe nan ta usa, Sí. pero ta Satanas a sòru pa e baha. Aki den tambe bo ta mira ku Dios a bisa Satanas, Oke, mi ta bai duna bo, mi ta bai, mi ta bai laga bo bai, laga bo usa bo poder riba Yòb. Juist. Bo ta mira mesora ku Dios a laga Satanas bai, ku Satanas a bai usa su poder, Satanas ta kuminsá kontrolá naturalesa. Bientu duru, kandela ta baha for shelu. Kemendi, ora Dios ta lagando lòs, e ta kuminsá kontrolá naturalesa, kousa desaster. Aktivá naturalesa Asina mi. tambe, I sí. ora nos ta mira e kosnan aki, ta esei nan nos ta mirando ta sosodé. Kemendi nan ta Atrobe ta ripiti nos ta ripiti loke nos a kaba di bisa awor ei, nan ta resultadonan di loke hende a hasi i no di climate change. E konsepto climate change nos ta bisa awor aki, ta p'esei e mensahenan aki no ta popular den mundu, pero climate change ta un mentira. Si e pida bou ku bo si tin ei riba nan kaminda bo ta mira build back better, ban ban buta e pais na un posishon bon. Tur ta mentira Juist, juist. Dus climate change ta un mentira. E konan, e desasternan natural ku nos ta mira ta sosodé akinan ta wòrdu kousá, manera Beibel ta mustra nos, pa Satanas. Nan ta wòrdu kousá. Anto dikon nan ta wòrdu kousá pa Satanas? Pasobra hende a rechasá Dios. Anto ora hende a rechasá Dios abiertamente ku Dios su man ta lòs, Satanas ta drenta anto ta kousa ku nan hende ta bisti na un bachi di climate change, CO2, ku kiko ku nos ta bai hasi ñe kos. Pero brother, banda di esei tambe, e plannan tambe pa drecha e asuntu di CO2 ku nan ta pretendé ku ku ta CO2 ku ta esei, e plannan tambe ta maligno. Sí. Dikon? Pasobra Bill Gates a bisa bo, pa nos por baha e CO2, nos Mester mester mata baha, poko hende tambe. mester mata poko hende. Anto tambe nan ta bisti un bachi nèchi, nan ta bisti un bachi di covid, nan ta bisti un bachi di di vakuna. Bon, Pasobra bon. e hendenan mes mester bai wak e e video di di Bill Gates kaminda ta menshoná, e ta bisa pa nos kontrolá poblashon algun di e kosnan ku nos ta hasi ta vakuná. Kaminda di hende mes bai wak pa nan mes. Dus e hòmber ta bisa e bèrdat den nan kara, hende no ta kere. Anto e ora ei nos ta puntra nos mes, dikon hende no ta kere? Pasobra hende no ta kere Dios mas. Anto p'esei Dios ta bisa, Mi ta laga un spiritu di eror bini riba boso. Nan ta bisa bosnan, Nos ta bai mata bosnan, bosnan ta kere Nan tòg ta ta bon nan ta hasi. kontentu ku ta bon e ta hasi Juist, di anto mata bo. esei ta nifiká ku bo no tin e spiritu di Dios riba bo mas. Amen. Anto einan nos ta yega. No, nos ta bai un ratu den Beibel, wende kaminda Revelashon diesinku, unu, vers unu, vers shete i ocho ta bisa, Mi a mira un otro señal den shelu grandi i maravioso, shete angel ku tabata tin e shete plaganan, kual ta e últimonan, pasobra den nan e furia di Dios a keda kumplí. Akinan Wendel manera bo bisa i tin be nos ta kere ku ta Dios, pero ta kos ku nos a trese riba nos mes, Konsekuensha di nos. anto Dios ta spesifik'é pa nos Asina e forma komprondé. kinan, si. Anto ta bisa, Un di kuater kriatura bibu a duna e shete angelnan e shete kòmchinan di oro yen di furia di Dios, kende ta biba pa semper i semper. Dor ku hende a neglishá no ta keda na Dios, awor e furia di Dios ta bini riba mundu. I e tèmpel yená ku huma pa motibu dje gloria di Dios, pa motibu di su poder. I ningun hende no por a drenta e tèmpel te ora e shete plaganan i e shete di e shete angelnan aki keda kumplí. Kimen Dios ta bisa ku e kos aki e no ta kaba, niun hende no ta bia riba tanten ku e kon aki no bai sosodé. Anto esi nos tin di kere, Wendell. Anto ta bisa. E mundu ta den un huisio di loke piká i pekadornan a trese riba nos mes. Anto e ora ei mi a bai den Romano ocho ku bo a kaba e bisa ora atei, pero mi a bai den diesocho te ku binti pasobra mi ta konsiderá ku e sufrimentunan di e tempu presente aki no ta digno di wòrdu kompará ku e gloria ku lo wòrdu revelá na nos. Vidente i oyentenan, bo a tende? Dios tin un gloria revelá pa bo tambe. Pasobra kreashon ta spera ku gran antisipashon riba e revelashon di e yunan di Dios. Pasobra kreashon a wòrdu sometí na banidat, no di su mes boluntat, ma pa motibu di esun ku a someté den speransa afektonan natural, etsetera, anto bintiun ku bintidos i tambe bintishete Dios ta mandando e spiritu di eror pa nan kere mintira, pasobra hende a ninga e bèrdat. Nèt loke bo a splika, Wendel. Anto esakinan, wak tur e desasternan mundial, wak kuantu kos ta sosodiendo. Dus hende ta bai komprondé kosnan aki ora ta lat. Anto tin mester nan sa ku sa Dios. Sí. Nan ta bai, nan ta bai komprendé nan ora ta lat. I Beibel ta mustra bo tambe ku ora e plaganan kuminsá, nan ta kuminsá blasfemá Dios. Dikon nan ta blasfemá Dios? Pasobra nan lo ripará ku nan ta lat kaba. Ke mende nan no tin mas oportunidat mas. Anto nan lo mira tambe ku tur nan oportunidat a pasa bai. Por ehèmpel, mi ta Anto daba un nan por ehèmpel. bira mas Sí, tampoco. dame un ehèmpel. Portiñera ta sinta wak nos awor aki ta bisa, ai, e nan ei ta papia ku e kènson. Ta kiko e kosnan ku nan ta papia nan ei ta? Awor ku nan por bisa asina. Pero ora ku nan ke kuminsá sosodé, nan lo bai Manda mir'é. kòrda kiko bo a bisa, anto nan lo ripará ku ta lat kaba, pasobra awor ke tin e tempu. Amèn. Si bo por habri bo Beibel, lesa den dje ke ta sosodiendo. Tin un Dios na shelu. El a husga e kos aki pa 6000 aña kaba el a bin ta husga e kos aki. E kos aki a yega na su final. Ora Satanas tuma e kòntròl di e mundu kompletu den su man, Dios ta kita e mundu for dje. Amèn. So Dios no ta permití Satanas goberná Si bo sa e mundu no ta universalmente. di dje. E mundu no ta di dje. E momentu ku e Tuma e mundu. P'esei el a bisa, Nos a mira tres spiritu impuru ta bai na tur e reinan di henter mundu pa prepará nan pa e gran guera. E gran guera ta nifiká e guera kontra Dios. Oke, e guera pa rechasá Dios kompletamente. Na momentu ku esei tuma lugá, e ta bisa bo, Ata, mi ta bin manera ladron den anochi. Ke men di, ladron den anochi ta nifiká ku den e huisio ta bini. Anto ora nos bai den Daniel, e ta bisa bo den e huisio di Daniel, einan e ta bisa bo e ta kita e reino for di e enemigu pa ser over pa e santunan di Hesus. Aleluya. Abo, abo ku ta mira vidente, bo a komprondé ku Wendel a bisa bo e ke pasa e reino pa bo tambe. Amen. Abo tin di aseptá Hesus, pasobra dikon? Pasobra e Romano unu, 24 ta bisa, P'esei tambe Dios a entregá nan ku no ke p'e goberná riba nan na impuresa, Asina mes. den e pashonnan di nan kurasonnan, pa nan ku nan desonrá nan mes kurpa. Amen. Asuntu di homoseksual ta un desonra di bo kurpa. Sí, sí. Dios ta I e bisa. ta kontra e imágen di Dios. Ta p'esei e den Revelashon diestres ta papia di e imágen dje bestia. E imágen na onor dje bestia. Juist. E imágen di Dios ta hòmber i muhé ku ta onra Dios. Awo e imágen E dje imágen dje bestia. bestia ta hòmber ku hòmber, muhé ku muhé ku ta onra Satanas. Hòmber bon, Wendel, hopi bon. Dus, I di e mesun manera tambe hòmbernan a bandoná nan parti natural, Wendell a splik'é kaba, nos ta bai ora na Revelashon 12, 17. E ta bisa e dragon tabata furioso riba e muhé i a bai pa hasi guera kontra e resto di su desendientenan, kendenan ta warda e mandamentunan di Dios i tin e testimonio di Hesus. Dus, Wendell, kontra ken bo ta kere nan lo lanta? Nos ku ta bisa ku loke nan ta hasi no ta korekto. Asina mes, asina mes. Beibel ta bisa dus loke Pero bo ta Beibel ta menshoná. bisa nos mester tin miedu. Asina mes. Pasobra Promé Timoteo 1:7 ta bisa ku Dios a duna nos un spiritu Un di spiritu di miedu. temor, si. Anto nos tin di bisa e vidente oyentenan aki Si, tambe. anto. Por haña Anto e gana echo ku di nos no tin salbashon. temor òf nos no tin miedu, un ta pa un ta pasobra nos ta fresku òf pasobra nos ta kere nos ta duru. No. E echo ku nos no tin temor i nos no tin miedu ta pasobra nos ta konfia ku loke Dios a bisa ta bai pasa. Amen. Ta pasobra nos a konfia ku tin un reino nobo ta warda nos. Kemey nos ta konsiderá pa nos e mundu den e forma ke ta akinan, e forma ke ta bayendo akinan, no ta e mehor kos. Ok, kon nos ta stelando nos yunan den un mundu manera ta kinan? Un mundu ku tur e e e kaosnan ku tin di akinan, ku matamentu, ku hòrtamentu, ku ku tur e Ku e desasternan ku tin, siñansanan tur e siña. edukativo na Dus e skolnan mundu ku aki ta. no ta e mundu ideal. No. Anto Dios ta permití nos, manera e ta bisa den den Hebreonan diesun, esnan tur ku a muri pasobra nan tabata tin na bista un siudat di kual Dios ta e arkitekto. Amen. Ok, dus esei nan tabata tin na bista ku nan tabata preocupa asina tantu ku nan bida ku nan kos, nan tabata entrega nan bida numa pa yama otro hende, pa salba otro hende. Nos ta muri pero un dia Dios ta bai lanta nos bek. Amen. Dus ta p'esei nos no tin miedu, pasobra nos ta konfia Dios. Gloria na Dios. Nos ta konfia Dios. Anto, Segundo Tesalonicense dos, dies te diesdos ta bisa, I ku tur engaño di maldat, inikidat, pa esnan ku ta bai pèrdí. Ya, ku ta peresé pasobra nan no a aseptá e amor pa e bèrdat di Dios pa nan por wòrdu salbá. Pa e motibu aki Dios lo manda riba nan un influensia di eror pa nan kere mintira, nèt loke ta pasa riba mundu. Ke mene e kos ku ta malu ta bira bon, e kos ku ta bon ta bira malu. Anto Dios ta bisa e mes ta duna nan un influencia di eror pa nan kere mentira tambe, pa nan tur wordo huzga, kende nan no a kere e berdad, pero a hiba gusto den maldad. P'esei finalmente nos oracionnan mester subi na trono di Dios como un olor dushi. Bijbel ta bisa den Revelacion ocho, tres i kuater, i tambe Revelacion Sí, tres i kuater ta bisa, I un otro angel a bin para na e altar ku un weya pa sensia di oro den su man. I hopi sensia a wòrdu duná na dje pa e ofresé esaki huntu ku e orashonnan di tur e santunan riba e altar di oro ku tabata dilanti trono. I huma di e sensia huntu ku e orashonnan di e santunan a subi bai dilanti Dios for di angel su man. Ke men nos mester hasi hopi orashon i tin un angel ku ta hiba nos orashon pa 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 Dios su misericordia por proteha nos den e mundu maligno aki, Wendel. Anto na ocho ta bisa, i ora ku el a kaba di tuma e buki, e kuater kriaturanan bibu i e binti Kuater ansianonan. E binti-kuater ansianonan a tira nan kurpa bou dilanti dje Lamchi, i kada un tabata tin arpa, kòmchinan di oro yen di sensia, kualnan ta e orashonnan di e santunan. I nan a kanta un kantika nobo, a ta e kos nobo, Wendel, esaki si ta e kos nobo ku nos mester vidente oyentenan, bisando, Abo ta digno pa tuma e buki, pa kibra su seyonan, pasobra abo a wòrdu matá ku bo sanger, bo a kumpra pa Dios hende for di tur tribu, lenga i puebel i nashon. P'esei bendishoná ta esun, di akuerdo ku Revelashon unu versíkulo tres, esnan ku lesa, esnan ku tende e palabranan di e profesia i ku paga atenshon na e kosnan ku ta pará skribí den dje, pasobra tempu ta serka. Amen, ruman. Amen. Vidente oyentenan, no ta por nada nos ta bisa bo sa, nos, nos tin un shete pa ocho minuut ainda, pues mi, mi, nos, nos ta kaba di duna bo mas informashon pa bo tambe por tuma bo desishon. Revelashon 22 dieskuater ta bisa, Bendishoná esnan ku ta laba nan paña, pa nan tin derecho riba e palu di bida i pa nan por drenta e suidat dor di e portanan. Bendishoná, el a bisa, skirbi, bendishoná ta esnan ku ta wòrdu invitá na e sena matrimonial dje Lamchi. El a bisa mi esakinan ta e palabranan berdadero di Dios. Ora ku e shelu abri, anto nos ta mira Hesus ta bini ku henter ehérsitonan huntu kuné. Abo vidente, bo ta kla? Mi no sa ku Wendel ke duna un tiki komentario akinan. So ta bale la pena pa hendenan mira i komprondé ku tin un bendishon di sirbi Dios. Amen. Amen. Sí, dus loke mi por rekomendá tur hende, dus tantu kristian komo no kristian, esnan ku a yega di studia òf no, ta ku e bo Beibel den bo man. Amen. Ku e bo Beibel den bo man, lesa bo Beibel, studia bo Beibel pa bo mes. No laga hende ke ta bisa bo kos, no, Beibel, buki bieu, ku kiko, no, ruman. Ku e bo Beibel den bo man, bo mes lesa bo Beibel pa bo mes. No bai den opinion di hende ni nada. Pasobra e Beibel aki, kon bin tin esnan tantu kristian ku tin e Beibel akinan? Dus ta un buki di hende loke ta, no, dus nan ta lesa den dje pasobra, juist, nan ta lesa pasobra e ta duna sentido na bida. E ta duna sentido. Anto anke bo mira kisas entre e kristiannan mes tin asina tantu diferensia. Ainda tòg mi ta bisa bo, buska bo Beibel, bo les'é. Pasobra ta ora bo lesa bo Beibel, bo ta bai komprendé tambe dikon tin asina tantu diferensia. Kon bin tin asina tantu diferensia entre kristianismonan so? Pasobra ta einan e guera di Satanas a tuma lugá. Pero salbashon tambe nos tin di bisa evidente oyentenan ku ta individual tambe tòg. Pasobra apesar di di tin hopi mal komprondementu ku e mes Beibel, pero salbashon ta abo su relashon ku Dios. Si, ai, sigur, sigur. Dus, tin hopi mal komprondementu pasobra ta guera tin riba e Palabra di Dios. Amen. Pasobra si e Palabra di Dios tabata un buki kens, un buki ku nos ta tin mester lesa òf ta un buki outdated, Satanas no preokupa su kabes kuné. Si. Lo no ta tin niun divishon riba dje, tur hende lo a kere mesun kos tur hende, pero pasobra den e buki ei E personahe prinsipal ta Jesucristo, esun ku a muri pa salba hende. P'esei tin un guera den e buki aki. Anto e enemigu ta buska moda di desviá hende. Aunke ku nan ta lesa e Palabra di Dios, nan ta buska moda di desviá nan for di e Palabra di Dios pa nan no komprondé e bèrdat den e Palabra di Dios aki. P'esei tin hopi divishon. I asta el a bisa manera bo a bisa ei ku e ta fuera di tempu, mester adapt'é ku e tempu. Sí, tin Anto awor nan ta hunga kuné, pero e mes buki ta bisa Den Revelashon bintidos, diesocho i diesnuebe, no kita ni buta fe dje. Awor nan ta bisa, Si, pero mester adapt'é ku e tempu. No, Beibel no e asuntu di adaptá, pasobra Beibel ta papia di e esensia di hende. Amen. Hende su esensia no ta kambia nunka. Mesun kos ku e esensia di Dios no ta kambia nunka, di hende tampoko. Ta nifiká e Beibel, ku ta e Palabra di Dios pa hende, su esensia tampoko por kambia. Amen. Pasobra e ta un buki di salbashon, Dios buscando hende. Dus un por wordo adapta den nun tempo di nada pasobra fo'i ora hende a cay den pica te 6000 aña despues cu ta awe e necesidad di mas grandi di hende ta Dios salbe. Amen. Finalmente lo mi ke lesa pa mi vidente oyentenan Wendell, Revelacion diesnuebe, diesun te cu dieseis. E ta bisa, Mi a mira shelu abri. Ata, un kabai blanku. Esun ku tabata sintá riba dje ta wòrdu yamá Fiel i Berdadero, i den hustisia e ta husga, e ta hasi guera, i su wowonan ta un vlam di kandela, i riba su kabes tin hopi diadema. E tin un nòmber skibí riba dje ku ningun hende no konosé, sino e so. E ta bistí ku un bistí tinshá ku sanger, i su nòmber ta wòrdu yamá Palabra di Dios. I e ehérsitonan ku ta den shelu bistí na lino fino blanku i limpi tabata siguié riba kabai blanku, i for di su boka a sali un spada skèrpi pa e dal e nashonnan kuné. E lo goberná nan ku bara di heru. E lo trapa e baki di wendruif di e furia ardiente di Dios Todopoderoso. I riba su paña i riba su bèl di pia tin un nòmber skibí, Rei di tur reinan di mundu, Señor di tur e señornan di mundu. Pues, abo vidente oyente, Bo tambe ke tin parti kuné ora e ta bini ku su ehérsitonan? Ojalá k'esei ta bo deseo i ku bo a skohe tambe p'e banda. So Dios semper ta laga e eskoho pa kada un di nos. Awe tardi lo mi no bai sin hasi un palabra di oracion pasobra ta Dios so ta mira loke hende no por mira. Mi ta bai hasi un palabra di oracion serando e programa i mi ke pa bo sigui mi den e oracion. Amoroso Dios, danki pa e privilegio un bia mas cu awe tardi bo dos sirbidornan, tanto Wendell cu mi y tambe ruman Edmond Isidora kende ta buta e plachinan riba riba e pa hendenan por mira. Señor, danki ku bo ta usa nos komo un instrumento. Permití ku kada un ku mira e kosnan ku nos a papia i mira riba e pantaya, pa nan por komprondé realmente ku e tempu ki ta kabando. I manera ruman Wendell a bisa ku awor ku kos ta kaba, enemigu ta gaña hende ku ta awor kos ta kuminsá. Pues, ojalá ku kada un ku mira e vidente aki por komprondé ku e mester apurá di buska Hesus na su banda i no preokupá ku e profesianan di binti binti pa binti trinta. Pasobra ta esun ku Dios a bisa ta esei ta e kos bèrdat i nos kada un por spera i konfia Dios su pronto binida. Danki awe tardi un bia mas Señor cu bo usa nos, nos ta pidi y roga den nomber di Cristo nos Señor. Amen aleluya. Un feliz tardi te otro siman cu poder di Dios den boso programa Dialogo Universal. Chao. Dialogo Universal ta un intercambio di palabra y idea y pensamento entre dos of mas persona. Dialogo Universal, dialogá riba diferente tópiko asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un diesocho. Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, wèl, abo tambe ta invitá. No tin duda, ora ta papia di flor, anto ta Lenny's Flower Shop pa okashonnan speshal. I si bo no sa kiko bo regalá, hasiel ku flornan di Lenny's Flower Shop, e floristeria ku un toke profeshonal i ku hopi aña di eksperensia. Ring nos na 767 32 11 i ta kasa te kasa. Yama nos, shete seis shete 32 11 i pa bo leuk buket, kosaja i un filmashon fo'i kuminsamentu te kabamentu ta Lenny's Flower Shop i tambe pa momentunan difisil na pèrdidanan di sernan kerí bo ke demostrá bo sentimentu bo por hasiel ku flornan di Lenny's Flower Shop. Ring nos na shete seis shete 32 11. Un símbolo di pas, amor i armonia. Lenny's Flower Shop. Pan te kambio, promé ku salat, problema ku tenshon, kolesterol i diabetikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Un eksperensia amplio di mas ku 22 aña trahando komo kòki na hospital. Ring òf app na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Februari special? No no no, super special! Un dieta balansá, garret salada, fruta, sopi, salada trahá, tur esaki pa solamente dies florin. Hasi bo bestelling promé ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla pará ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Bo salud ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app 66 43 5 63. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo. Universal. Dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un 18, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal. Wèl, abo tambe ta.